Mir hunn eis elo eng Zäit virum Coronavirus verstoppt, fir datt de Virus eis net konnt fannen an ustiechen. Mee elo geet d'Schoul erëm un, da gesi mer endlech eis Frënn zréck. Yuppi! Mir mussen natierlech nach ëmmer op de Virus oppassen, dofir sinn e puer Saachen anescht wéi virdrun. Mir dierfen net zu ze vill Kanner am Sall sinn, mir gi just all zweet Woch an d'Schoul an ni all zesummen, mee just eng hallef Klass. Ganz, ganz wichteg ass, dass mir ëmmer drun denken eis Hänn ganz gutt ze wäschen, esou dacks wéi méiglech. Virun an no der Paus, no der Toilette, virun an nom Iessen, wa mir eis d'Nues gebotzt hunn an ëmmer wann d'Joffer oder de Schoulmeeschter eis et seet. An natierlech och wa mir no der Schoul erëm heem kommen. Wäschen, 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 ëmmer erëm eis Hänn wäschen. Wa mir bei der Spillschoul ukommen, mussen d'Mamma an de Pappa eis scho virun der Dier Äddi soen. Si däerfen net méi mat eragoen. Mir mussen och ëmmer drun denken, dass mir beim Sëtzen a beim Iesse wäit genuch vuneneen ewech bleiwen. Mir wäerte bestëmmt nach méi dobausse spille wéi soss. Dat gëtt Spaass! Vläicht kënne mir am Moment net mat all eise Liblingsspillsaache spillen, well soss misste mir se ëmmer nees propper maachen. Et ass besser, mat deene Saachen ze spillen, déi an eisem Sall sinn. Och dobaussen musse mir ëmmer mat deene selwechte Saache spillen. Keng Spillsaache matbréngen oder verléinen. Wann et dir eng Kéier net gutt ass, so et direkt denger Joffer oder dengem Schoulmeeschter. Mir mussen och ëmmer ganz gutt oppassen, dass de Coronavirus eis net fënnt an ustécht. Erënnert een deen aneren drun, d'Hänn ze wäschen, wäit genuch vuneneen ewech ze bleiwen an den Aarm virun de Mond ze halen, wann dir musst houschten oder néitsen. Leider däerfe mir eis elo net an den Aarm huelen oder eis d'Hand ginn. Wa mir eis un alles halen an déi puer Reegele respektéieren, kënne mir erëm mat vill Spaass a Freed an d'Spillschoul goen an Äddi Corona jäizen.